Hunte manlang lua e. Khawlkhawp zong cim man loin it le ngaih teng nusia. Nang Pa kiang lam nong zuatsan, ken lah hong kham thei lo a, hong kham zo lo a, sia nang lai-ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khawl ta ning, luan khin ul ta ning, sia nang lai-ah nang tawldam ta ciang. Ken mangngilh ngei kei ning, na Ka pa nai kei ding cin. A lungsim nau bang suak. Luan khin ul ta ning, sia nang lai-ah nang tawldam ta ciang. Sia nang lai-ah nang tawldam ta ciang. Sam bang na za na hi zawk manin, kei dahnate khitui luatnate mei bang thengsak thei i. Nan nua ciang khat bang lai lungtuak i, tinba bangin na thum thei zel i. Sim lei-ah nga bang leng khong thei lai leng ut lua i. Hong it mahmah i Topa a, sam bang na za na hi zawk. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin, amen. Odila Upa Lun Cin in tung mission lote lakah Topa hong sasang a dingin Tonu lungsim belin Pa Pasian tungah thu ngen ni. Vantung a om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantung ah na deihna kicin mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam i nek kilawmte tuni zong pia in, ko tungah a mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lonate pan kian Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian in nang tawh kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina ngek hi, na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sin ding uh, mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian in nang tawh kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina ngek hi, na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sin ding uh, mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Dila a dingin ah, ama kha in ah gimna neu a om a leh vantung gam nuam manlang taka Pasian kiangah tawntung nuntak nopsakna a ngahna dingin ah sanglam late tawh thumsak ni. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa Pasian aw, sinkhang gimnate lak pan na kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna aw, hong ngai in, Topa aw. Kong thumna aw pen na bil hong mat in. Bang hang hiam cih leh Topa in hehpihna nei a, gupna zong a kicingin a nei hi. Tua ahih manin Topa in Israel mite mawhna khempeuh a tankhia ding hi. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa Pasian, vantung mite le mi siangthote aw, na dawn unla na muak un. Ama kha na sang unla, lianpeuh Topa mai-ah na apsak un. Nang hong sam Khristu in hong sang henla, vantung mite in Abraham ang sungah hong paipih ta uh hen. Ama kha na sang unla, lianpeuh Topa mai-ah na apsak un. Zetna lakah hong kihelsak loin, hoih lohna lak pan hong khia in. Dawi khut sung panin ama kha na la khia in, Topa aw. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Ka thungetna hong ngai in. Ka thungetna na kiang tung ta hen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Thungen ni. Topa Pasian aw, hehpihna le mawhmaisakna in na ngah ahih mah bangin, tua i leitung nusia dinga na deih na tanu Odila pen dawi khut sungah a tun loh nadingin kong thum uh hi. Amah in nang tungah upna le lametna nei ahih manin a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite na dawntuahna hang un thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a tawntung nopsakna a ngahna hang kote Topa Jesu Khristu min suangin kong thum uh hi. Amen. Topa in tawh Odila aw, kote a dingin thu ngetsak ta. Vantung mi le mi siangtho khempeuhte aw, kote a dingin thu ngetsak un. Lamzui dan i le ba lam. An vui, mang buh vui na. Monica nupi teng tung ziahziah ta e. Hi vok pen mi cing tungtanga leng la lo nadinga kigo hi ei. Gol mahmah ei, 15 man hi ei. Ni a hong suak zel e, mual hong khupsan zel a, Mihau zong peng tuan kei, mipil zong hong si ei. Kum 75, kum 80 sung bek hi, kum tom khat sung hi. Mipil zong maw si ei, mihai zong in thuak ei, ei na pek lang khi hi. Longko singkute in, tui nak tui tawh ding, sumbaw sumzuak mihau zong. Minthang USA zong, albang dah nau bang ka, hanmual lam mah zuan veve. Ura i ut kei zong a, khatvei si pelmawh kul. Tel a i tel kei zong a, hanmual in hai bang hong a. Mipil zong peng tuan kei, mihau zong hong si ei, kum sawt khua bang i hin sung. Kum 70 le maw, kum 80 sung bek hi, hun tom khat sung i muna. Inn hoih le maw lo hoih, nei cin i gen zel a, inn hoih lo hoihte in maw. Tan bang kim na sihna, mual i tun ciangin na, gen thei mite bang veve. A hoih mahmah lingpa, bangin na sungah maw, sihna than mah om veve. Hau le letnate in, sihna zozo lo in, hanmual lam mah zuan veve. Ura i ut kei zong a, khatvei si pelmawh kul. Tel a i tel kei zong a, hanmual in hai bang hong a. Mihau zong peng tuan kei, mipil zong hong si ei, kum sawt khua bang i hin sung. Kum 70 le maw, kum 80 sung bek hi, kum tom khat sung i na. Na lawm lawm e kei pian, khut kim khe kim nei lo, pau le ham zong thei lo in. Mit in khua mu thei lo, bil in khua za thei lo, sing bang keu e kan nunna. Kamsa phial va leng le, singkung lo pate zong, si in ba nei mei bang ka. Mun kip muanuai om lo, lawi bang i thang zongin, sihna in hong ban kim e. Ura i ut kei zong a, khatvei si pelmawh kul. Tel a i tel kei zong a, hanmual in hai bang hong a. Mihau zong peng tuan kei, mipil zong hong si ei, kum sawt khua bang i hin sung. Kum 70 le maw, kum 80 sung bek hi, kum tom khat sung i na. Topa hun khat ciangin ka nunna mual liam ding, sihna in nong phak ma in. Ka lam etna nang bek, ka lungnopna nang bek, nangmah ading hong zang aw. Pilna siamna nei lo, mun le kham nei lo in, nang bek ka nopna na hi. Piaksatna le luan khitui tawh kong thum, hong mangngilh ken Topa aw. Ut a i ut kei zong a, khatvei i sih pelmawh kul. Tel a i tel kei zong a, hanmual in hai bang hong a. Mihau zong peng tuan kei, mipil zong hong si ei, kum sawt lua bang i inn sung. Kum 70 le maw, kum 80 sung bek hi, hun tom khat sung i mutna. Kumpipa mah i ding ding, vantung mipa na sa ding, nungcang in, nungcang in, Adam kum mi lam zui in, Topa min in tangtung ding, nungcang in, nungcang in. Kumpipa mah i ding ding, vantung mipa na sa ding, Kumpipa min phat ding, pahtawina ken ka pua ding, Kumpipa mai ka ding ding, nungcang in, nungcang in. Ama sun in kicing ding, nungcang in, nungcang in. Kumpipa mah i ding ding, vantung mipa na sa ding, Kumpipa min phat ding. Halleluia, halleluia. Kumpipa mah i ding ding. Tua a pha lel gam nuam sungah, tua a pha lel gam nuam sungah, mi a tangtawn tung hi. Pasian ta Jesu manna ah, Pasian ta Jesu manna ah, khuamial ngei nawn lo hi. Biakpiakna tawh kisai pen, thungetna pen Sia Cin Ung makaih ding a, tua khit tak ciangin ah la khat sa ding, tua khit ciangin ah inntek hun pia to ding. In ah tua khit tak ciangin ah inntek man ciangin ah Monica nupite in ah khakna la sa ding, tua khit tak ciangin ah Topa hanthotna hong pai to ding, tua man ciangin ah sala late tawh a vuina hun teng a kipan to ding hi hang. Ina tun i nai lah cing hi mawk ahih tak ciangin ah i hun om bangin ah kipat thungetna tawh kipan suak pah ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin amen. Van le leipi piangsak a, leipi kicing Pa Pasian ka um hi. Tapa khat Jesu Khrih eite Topa hi. Kha Siangtho Pasian vangliatna tawh kai a, nungkuh Maria sung pan hong suak hi. Pontius Pilat tung lai teng sihna thuak a, singlamteh tungah kikhai a, si ciang kivui hi. A kha ni le ni kum a paisuk a, ni thum ni mite lakah hong kik hi. Vantung ah ka tu a, na khempeuh kicing Pa Pasian taklam ah tu hi. Nu Maria kiangah thungetna. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dongin mawhna nei kote adingin thungetsak ta in. Amen. Jesu nang bang hong itna pha, nang bang pha sai na sang hi. Thangvan in tang sausiang, thangvan in tang sausiang, ei a ding lo bang hi. Ei a ding lo bang lang hi. Thangvan dong kuang i tun ciang, lungdeite ang lai a i bang cin hi. To Jesu i muh ciang, gualzawhna sai dei i oi ding. Thangvan tuang lam i zui lai-in, thangvan dong kuang i tun ciang, lungdeite ang lai a i bang cin hi. To Jesu i muh ciang, gualzawhna sai dei i oi ding. Sianhawngte na bang sang dingin, sianhawngte na bang sang dingin, tuang tung nuam hi. Pa bang leng tuang tung nuam hi. Thangvan kankil i tun ciangin, thangvan kankil i tun ciangin, thangvan khuapi i mu ding hi. Thangvan khuapi i mu ding. Thangvan dong tuang i tun ciang, lungdeite ang lai a i bang cin hi. To Jesu i muh ciang, gualzawhna sai dei i oi ding. Nuam thei dei na tu kei phot ni, inntekte lam pan gen, inntekte hun sak ta ni. Tuni a zahtak huai nopate le siamahte ta le pawlpi makaite ta le khuapi tuipi a kuamah khempeuh na uh i maite ko muh ciangin nomau in a tha nong pia uh a ko teng khempeuh tu laitakin ah no teng bang in a tua dan nong hih kei le ta ko pen missionary zong ka bang zo kei le hia tu laitakin ah missionary ka bang pan pan uh hi. Tua ciang no teng i vang nong piakna hangin tuni hun nuam hun pha tak tawh hun kipan thei in tuni ka ni uh siangtho taka hanmual a tung thei thei man lungdam, ka lungdamna hong ko masa ung. I tut i khawlna a kipan a sing a tut phah dongah na khempeuh ah hong na vaihawmsakin ko a inntek vai ding bak ding inntek biang bek mah na om a, ko a mun tawm gam tawm hong kaih man ah a hun lap a zong bangmah kitang cik a zong vaihawmpih zo lo ta se leng, unau kuamah khempeuh khuapi tuipihte nong na vai bidin pi man ah khangnote ta le a kuamah khempeuh biakna siate biakna pante le na vekpi un lungdam ko masa ung. A ciang tuni hun nuam hun pha Pa Pasian piak man tuni ka ni Lun Cing i Amau unau sung amau, amah a tawmna hong suak ahih ciangin ah tuni a tawm khat, amah tangthu themno khat, kei tel a ciangciang, themkhat hong gen. Ko inn Thangkhal innpi pan hi. Amau ko Thangkhal innpi pan a inn tuan khian Tuipi ah, Tuipi panin ah, Tuipi pan amau Tuipi khua siakai le kisawl pawl hi na. Amau Tuipi hi hong a ci phial mah uh hi. Ahi a thu a pianna taktak pen Thangkhal hi zaw hi. Ahi a, amau ciangciang pen Tuipi a piang khan cin, a u ka nipi uh ni Cinglam Niang bang bel Thangkhal mah piang na hi na. Tua teng amah tangthu, amah pen ka Pu Lian Cin Kham uh i tanu sagih a neih lakah a tum pen hi na, ka Pu Lian Cin Kham uh pen, a zi, a Pu Nau Lek tabeh Pi Ngai Nian tawh a tanu tum pen hi cih tua hong gen nuam ing. A ciang amah pen, amah laitan zong nei lo in ah, amah le amah zong tawm in amah khutsiamna tawh, cimhek khawng tawh nuntakna zong in amah le amah vai ding toto in ah, tuni tuhun a sih ma deuh dong ciang mah amah le amah, na kivanvan zo in ah ko a unau i zawh van kimkim zo lo mah hi mai uh. Pau Khup Cin Pau hong theihpih zo cin hon khatte bangin ah, a siam, a tanu bangin ah, cin bangin ah, zato lup ding ciang na dam dong na kibawl ngiat in cia, a man thau la ngiat. Tua a sanggamnu i tapa Khai, zue siam khan zong na dam dong na kibawl in cia, amau suang pai mah tawh na vai ding toto, na vai ding toto ko. Ahi na tu laitak a ompih teng bang bel bangmah a tang zo mel lo mai uh. I veng pan hi ta leh, a kisam ta khempeuh sum a paitang tawh hi ta leh, a kisam ta khempeuh vai dinpih na ko lungmuang taka a missionary suak zo ka mi zong pawlpi uh siate hi ta leh kuamah khempeuh te veng le pamte zong lungdam ko ung. Mailam uh zong ko ten, mi ci tawmte ka hih man nomau teng man ka mailam uh nong vansaksak ding uh a, i mun lian na bel tua takin ah, amah om nawn lo ta, si pai bang bel i mun a bei nai pah mai hi mai na, a dangdang teng bel tuamtuam teng na hin cin. I lai ta sem a le a kisam un a thu bang ngetsak un la ma, lunggulh mah bangin amah i zuihna tungtawn in ah hong na vai dinpih tawntung ding uh guhna ngen lai ung, thungetna pan behbeh lai ung. Na tu ni a hun ah i pawlpi pan ah, a kisamna khempeuh nong vai dinsak uh a, tua mawtaw hi ta leh, ogu ciang hi ta leh, lam tete hi ta leh, nomau nong vai dinsak zong lungdam mahmah ung. Ko i a ka hak kolpi uh tampi tak hong dawn thei uh ciang na zong kua ding tampi tak ka van zang tuam mahmah hi cin ah, pawlpi zong lungdam ko toto lai ung. Tuna Hanmual tun dong mah tu bang ina nung ka vai khempeuh nomau nong puakpih toto ding lai ding uh le tuni tu nang pai khempeuh biak Pasian na omna tek uh ah thupha hong pia tek hen la, a hi ding a pai khempeuh sum tang pai tang tawh hong kuan hong lut hong tum khempeuh uh Pasian munmun tek ah thupha hong pia tek ta hen ci tuni ken tua teng tawh hong khum hi ning. Ka gen nuam uh tam lua in ah, i tu kal mang gawp in ah siam bel lo ka ciang tua teng tawh lungdam ko hi mai ing. Tua zong na theisiam tek un ci ning hi. Tun la maw ni, nupite khakna lai a sam hi pah ni. A nuam gam minthang khat om ci-in ka za ung, a dan a om lo hi. Sih theihna huihte cing mah hun nung lo a, ka tenna ding gam hi. A minthang Paradis gam minthanna mun ah, nopsakna mun ah, a hoih pa namkimte pa. Monica nupite tung pan khakna la hong ngaih mahmah mawk in ah, vantung gam ah a tu a ma lep pah hiam cih kha. Siampipa Joseph Para Topa Mung in ah ama i hun cinin. Thuhilhpa at hi a, Ecclesiastes, Kohelet zong kici maw. Tua in ah Lai Siangtho atpa i sung pan kong sim in ah, a lian 7 a neu 2na sungah, pawibawlna in ah hawhna sangin dahna in ah hawhna hoihzaw hi. Bang hiam cih leh hih pen mi khempeuh adingin a tawpna hi a, a nungta laite in a lungsim uh ah a kemcing ding uh hi. Kohelet 11:9. Khangnote aw, na khangno hun sungin nuamsa unla, na khangno lai-in lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut utin gamta un. Ahi hangin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding lamtak phawk gige un. Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah lungdam hi. Ka Lai Siangtho bu bel neu mahmah mate. Phone bel nuam mahmah ahi ve, zang thei leng maw. A hoih lohna zong om e. A yang ko bang ci leng thunget ding pen ni khat a zingsang khat minit 45 bang om ahi ve. Hong zite a ding maw. I sister te zong amau zong a nei veve. Ina tua thungetna khempeuh, misa khempeuh pen sihvuina kipan lasakna nangawn pen hih phone sungah kikoih theihna tangzang mahmah ahi ve. Tua ciangah a Topa in a bang cia Lai Siangtho bu hong pua lo ahi a, a ci zong om thei kha ding mate. A hiang ka cih mah bangin ah hih sungah kicing khin ahih manin ah na phone hong zang hi. Ina masa in ah hih khan gual khat diam thei lo maw. U ci mai ni. U Lun Cing, Odila Lun Cing te tawh kei kipattetna tawh mawt uh ngen masa ning. A kum lian bel tel nawn keng in ah 1968 pawl hi ngel ding ahi ve. Kei pen tan 8, tangval no cil pawl ka hi ve. Tua laitaka tuipi a innpipa si ahi ve. Inn pana ka ute pen om lo ahih cianga ka nu in ah hong sawl. Sivagal in ci mawk ahi ve. Khualzin ngei lopi khat, i Tedim pan hon khat va pai. Ni tun sam kai lo tuipi. Ka mangsa kiat in ah Tungzang ah sun an ne ngel uh. Tua tung in ah bang sivu cin zo thei nawn lo. Ahi a ka theih pen gim mahmah. Khual gamla zin pen ka zin masak ahi ve. Tua pen hih U Lun Cing pen zong amah nungak no hawi khat dia kithei lo e maw. Ahi amah pen Tedim khawng tung Kawlpi khawng kimu zel in ah amah pen gampha lo. Tua banah ci met thei e lo. U Liu Deng Hau ten kei a mansai khat khua na kei zong kimek zel. Ina a dam lo zong thei ci sakol lama pai leng zong kimu thei zel. Ka um muan pen thu na ngen mahmah kha ding ahi ve. Bang hang tua ci ngam ka hiam cih leh zana si dan ahi ve, matai zan zing nai nga mong thei. Zan pen kong hal si ta dinga ni thupi ni ahi ve. Topa i siangtho lungtang pawi ni hi sese ni. Tua tuni pen a nu, Tonu Maria siangtho lungtang pawi ahi ve. A sih ni, a kivui ni pen ko a dinga ni thupi ni zong telsiam a sa kai ve. I misi pawlkhat pen a hi lo laitak khawng, mi om laitak khawng a sin kawm a nuk thei kha lo mate. Topa tungah Pasian thu i ciapteh ding tampi tak hi lai ciangin ah i hanciam tektek ding ci-in ah eite a dingin ah i zat theih leh ei hampha ding i hih ciangin ah, ei man i zat theih, a zat siamte i hih tektek theihna in hanciam tek ni. Lungdam mahmah hi Topa tungah. Tun la khat. Topa omna vantungah a teng dingin hong sam hi. A teng dingin hong sam hi. A vangliatna vantungah. A vangliatna vantungah a teng dingin hong sam hi. A teng dingin hong sam hi. Van kumpi ah hong dawn in, Honpa in hong ngak den hi. Mi siangte tawh tongkhawm in, i tun ding hong ngak den hi. Van kumpi tungah in a hong lawlkhak ding lauhuai hi. Lamneuna khua piakna kampang lo ding hong gen hi. Van kumpi ah hong dawn in, Honpa in hong ngak den hi. Mi siangte tawh tongkhawm in, i tun ding hong ngak den hi. Topa aw, na gam sungah. Topa aw, na gam sungah vangliatna kam lut ding. Gimthuakna om lohna nangmah in zai thei hi. Nai mahmah hi. Pi zongin sanggam nu, ini Odila Pau Lun Cing Kha a dingin ah, mahmah in ah vantung gam nuam Pasian angah tung nadingin thumsak ni. Late nambat 130. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa Pasian aw, sinkham gimnate lak pan na kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna aw hong ngai in, Topa aw. Kong thumna aw pen na bil hong ngat in. Topa Pasian aw, ka mawhnate na ciamteh leh, kua in thuak zo ding hiam? Nang in mawhnate hong maisak thei na hih manin, nong thupiaknate hangin na kiangah kong lai ngam hi. Misi Odila Pau Lun Cing tungah tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa Pasian aw, na hehpihna a lian mah bangin kei hong hehpih in. Hehpihna a tam mah bangin ka mawhna hong piakkhiatsak in. Ama tung mahmah a khialin na mai-ah a sia-in ka gamta zo hi. Na thugenna tangah na thukhenna paubanna om lo ding hi. Nei in mawh neisa in kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi. Lungdamna le kipakna thu nong zaksak leh, a kiteisa gu le tangte zong a lungdam kik ding hi. Ka mawhnate hong etsak ngei inla, ka khialhna khempeuh hong piakkhiatsak in. Nong hotkhiat lungdamna thupha kei hong pia kik inla, lungsim cihtakna tawh kei hong kipsak in. Na thu a pausan mite hangsia ka hilh ding a, mawhnei mite nangmah hong kihei ding hi. Ganhing tawh biakapna deih lo na hih manin, meihal biakapna hong pia leng zong na lungkim kei ding hi. Topa Pasian aw, kisikna tawh hong pia ka hih manin, kiniamkhiatna, kiniamsakna lungsim tawh kong biakna hong nial kei in. Topa Pasian aw, Jerusalem kulhpi a kician kik zawh nangin, Zion tung pan thupha hong bawl in. Tua hun ciangin biakna man, meihal biaknate, ngan tawh biakpiaknate na ngah thei ding a, biakna tau a bawngnote tawh hong kipia thei ding hi. Hih misi Odila pa U Lun Cing tungah tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. A kiteisa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Nang hong sam Khristu in hong sang hen la, vantung mite in Abraham ang sungah hong paipih ta uh hen. Amah kha sang uh la, khempeuh Topa mai-ah na hawmsak un. Hih misi Odila pa U Lun Cing tungah tawntung nopsakna na pia inla, tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. Amah kha sang uh la, khempeuh Topa mai-ah na hawmsak un. Tui hi a, Tothum Pasian khat min tawh tuisawpna sakramentu ngah khin zo ahih ciangin, nong hehpihna tawh na mawhsak loh nadingin a nungta tawntung kote Topa Jesu Khristu min suangin kong thum uh hi. Amen. Libera me, Domine, dum me, Tremens factus sum ergo et timeo, dum discussione venerit atque ventura ira. Dies illa, dies irae, dies magna et amara Ave. Topa Pasian aw, hong hehpih ta. Khristu Topa, hong hehpih ta. Topa Pasian aw, hong hehpih ta. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung ah na deihna kicin mah bang leitung kicin ta hen. Nisim a kisam an nek tiluante tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoihlonate pan hong khen Topa aw. Amen. Hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Siangnu aw, tua kipan ka sin dong mawhna nei kote adingin kong ngetsak ta in. Amen. Hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sin dong mawhna nei kote adingin kong ngetsak ta in. Amen. Zemna lakah hong kihelsak loin, hoihlona lak pan hong khia in. Dawi khut sung panin ama kha na khia in Topa aw. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, hehpihna le mawhmaisakna in nang a hih mah bangin, tua hih leitung nusia dinga na deih na tanu Odila Pau Lun Cing pen dawi khut sungah tun loh nadingin kong thum uh hi. Amah in nang tungah upna le lametna nei ahih manin, a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite in a dawntuah nangun thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a tawntung nopsakna a ngah nang kote Topa Jesu Khristu min suangin kong thum uh hi. Amen. Paradisu huanah vantung mite hong dawn henla, na vai tun ciangin ah, sihna a thuak mi siangthote, a siangtho bel khuapi, Jerusalem khuapi ah hong tunpih hen. Vantung mi honpite hong dawn henla, nidang Lazarus zong kha mipa tawh a tawntung tawldamna ngah ta hi. Na nambat 445. Sunsana pasana launa. I upna in kigak mu thei hi. I upna in kigak mu thei hi. Ei a ding tua kampha vantung ah. Ei a ding tua kampha vantung ah. I Pa nopna hong bawlkholhsak hi. I Pa nopna hong bawlkholhsak hi. Lungciang in a lamdang tua kampha i kimu ding hi. Lungciang in a lamdang tua kampha i kimu ding hi. Lungciang in a lamdang tua kampha i kimu ding hi. Ai sau in kei. Thu ngen ni. Hehpihna tawh na thuzuite a bei thei lo nopsakna a ngahsak Topa Pasian aw, hih hankhuk thupha hong pia inla, na vantung mite khat a cing dingin hong sawl in. Hih laitakah a kivuisate kha khempeuh a mawhna a khelhnate uh na maisak in. Tua hileh amaute in na mi siangtho khempeuhte tawh a tawntungin lungnopna tawh na mai a mu ding uh hi, ci-in kote Topa Jesu Khrist min suangin kong thum uh hi. Amen. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicing mah bangin leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek thu lawnte tuni zong pia in. Ko tungah a mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna thuaksak loin hoihlonate panin kian Topa. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh kidim hi, Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un. Mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un. Mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong umte in sihna a thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah peuh kei hong um a a nungtate cikmah hunin si ngei lo ding hi. Israel mite Topa Pasian in ama mite hong veh a, hong gumkhia ahih manin ama tungah thupha om hen. Ama silate in suan le kha sungah gupna sakhi a put zo hi. Tanglai a kipan kamsang mi siangthote tungah hih bangin a gen hi. I galte le i hong mudahte khut sung pan hong honkhia ding hi. I galte khut sung pan hong hotkhiat khit ciangin launa om loin amah i bia ding hi. I gamh siangtho na tawh Topa mai-ah i om ding hi. Naungek aw, nang pen a sang bel kamsang hong kici ding a, Topa mai-ah na pai ding a, ama lampi na sial ding hi. Ama mite tungah gupkhiatna le ama mawhnate a maisakna thu na hilh ding hi. Eite in amah i zuih theih nading le khuamialna sungah tung mite tungah khuavakna hong tangsak ding hi. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong umte in sihna a thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah peuh kei hong um a nungtate cikmah hunin si ngei lo ding hi. Topa Pasian aw, hong hehpih ta. Topa hong hehpih ta. Topa Pasian aw, hong hehpih ta. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung ah na deihna kicing mah bangin leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tui onte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong kian Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un. Mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un. Mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Ze-etna lakah hong kihelsak loin, hoih lona lak pan hong khia in. Dawi khut sung panin amah pansak in Topa aw. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian aw, ka thungetna aw hong ngai in. Ka thungetna aw na kiang tung ta hen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na thagau tawh zong om ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, na deihna bang a zui tawntung hih a sisa na tanu Odila Pau Lun Cing pen na hehpih inla, a gamtat khialhnate hangin dan na pia kei in ci-in kong thum uh hi. Hih leitungah a nuntak lai-in na thuzui mi khat ahih mah bangin vantung mite lakah na kipawlsak in ci-in kote Topa Jesu Khristu min belin kong thum uh hi. Amen. Hih misi Odila Pau Lun Cing tungah tawntung nopsakna na pia in Topa aw. Tawntung kipakna zong ama tungah na tangsak in. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian hehpihna hangin thuzui khempeuhte kha in nopsakna ngah ta uh hen. Amen. Na nambat 416. Tuak tawh kibang khen ding, Hun le ni hong nai e, nang la suahsiang manawh ta ding, lungsiat lungzuang ung e. Sau bang ciana sau siang nuam a. Sau bang ciana sau siang nuam a. Sianginn lum bang sung. Sianginn lum bang sung ding. Vangkhua nun nuam siang. Vangkhua nun nuam siang lim liap a. Lungmuan damtui dawn ding. Lungmuan damtui dawn ding. Holung tuakin sau siang nuam a. Holung tuakin sau siang nuam a. Lau Kha Siangthote tawh. Lau Kha Siangthote tawh. Nun nuam pak bang tawi khawm ding a. Nun nuam pak bang tawi khawm ding a. Lutmang von tawi no tawh. Lutmang von tawi no tawh. Damtakin gi bang khenta ding. Damtakin gi bang khenta ding. I kimu kik ding a. I kimu kik ding a. Sianmang in nau bang hong kem ding. Sianmang in nau bang hong kem ding. Damtakin aw mangpha. Damtakin aw mangpha. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Kote hong hehpih ta. Siangtho Odila aw. Kote a dingin thu ngetsak ta. Siangtho Odila aw. Kote a dingin thu ngetsak ta. Hong kem ding a. Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsun muan in la, sun le zan cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Nang tungin tual a khan mu. Ka pu ma le ka pu ai le maw hi. Hi ka pi niang, hi te ka panu te li le hi. Pai zo lo hi ung ei pu, pu sei siam milana. Vitamin Zangkung panin khua sanih tam in ah nangma thungetsakna tawh ka mit hoih bilbel ei pu. Ko ving ka nute tawh, ka pite tawh, ko Ko ong in ah na tu na tate ngun ah na omna uh na unau teng un na kipna uh ka pi ka pute tawh ko ong in su ong etsak un. A dam lai na tu na tate ong in ah na suan na paute ong in ah su ong etsak un. Cidam takin Zangking pan khua mu a nong kalsak nang kiang tuang tung zo pan ngei pu ka mawhnate khelhnate mawhna maisakin. Tulaitakin u zong tualah mun lai-ah nangma su etsakna tawh ka nu lun su ong etsakna tawh ka nu i hanciamna 43 kum, 44 kum, 45 kum tuipi ah khuapi pawl sungah nupi makai kum 3 sung na na semin ko su ong etsakin ah thupha hong pia in ah tu-in ah inn hoih lam hong ei pu inn hoih khat ka lam zawh siang nang uh tu na kisam lai tampi tak ka van uh tampi tak hong ei pu aw. Tu-in na unau teng uh a lungsuh nopna mun panin ah ka lam siang inn ka zawh siang dong un. Vante a lei zongin su ong etsak un ka pite pute tawh ka nute teng tawh nopna panin su ong etsak in pu aw. Mawhnate hong maisak in maw pu aw. Nopna pan su ong etsak tangtang maw pu. Ko zing ciang inn lam mun lai lam a kal suk hi ung ei pu aw. Cidam tawng ei su ong etsak maw pu. Mangpha maw pu aw, tin nusia ing ei. Ka pute a no pen a ta ka pute ka pu Mang ka pu i tapa a no pen Mungno tawh hi ung ei, ka pu kiangah a hawh hi ung ei. Pu Go Hen Mangte in ah ka tute uh a beina ka u Pau Lun Cing a beina taktak hi tai ciangin ah ci-in ah vok khat hong go in ah hiah a tanute a makte in ah a mul a kiat ziahziah laitak hi. A sanggamnu pasal teng hi ei, hi teng hiah a makte li hong kihel thei ei. Hi teng li lemlem. Pat masak a nei. Hal om sak en a keng. Ba, ba, te han sak le. Ai, ai, ai. Nga te kiam ma mai mo. Ma kai ke suk kiam. Kidok mo. Ciah ding. Tuipi ah. Tuipi ti ciang miau lak tuipi maw? Tuipi, nuntakna tuipi. Maw. Tui kizang maw? Tui kizang. Tui lo a na lo nunta lo. A nuai a tam ai kisam, mei kisam. A nuai a mei. Mei a maw le tui om lo. Tui kisam. A nia. Nak na mei lo yo kal ta maw le. Tuipi pana te ciah ta ding hi e. Khamsawn. Pai Niangte Khamsawn te a ciah tom. Khamsawn. Khamsawn khelbol lai. Ya. Tek pudap pa maw. Pai pai to. Pai bol lo. Khamsawn khamsawn ni. Ngam ni tak pa bi da ya le. Ngam ni tak pa bi da ya Khamsawn. Tule na tua i pu ma pu min e pa na ta min pu ka na tu kha ma. Si no. Tula mau te sei ban no. I pu i na nau min pu ka na tu le sil di. Te man no no ma ke tu ai. Sei lai ke te mo. Nang bang kua tuam kei Topa Pasian aw kei bang kua tuam nang bang kua tuam ci na het lai na phawk hia. Ka lai he tu te te lo no no ni. Pai tau le tua te to. Nang bang kua tuam. Tanga tua lei neihsa pu le pi, pute, khangnote le pute lamsak kinei zo lo ci lo, pute om lo bangmah a ki ei le kikhuasuak zo lo mahmah ci. Khangnote pauna khan neih ngiat mahmah in a, ei nop ni dah ni ta le i sih ni nangawn a i pute a i hih lai le amau i utcing kepnate, I bei ni dong mah zong tute zong ei i neih sai lam sa tawh bangmah i vai dinpih zawh lo hang i sih khit ciang i mel i mang a bei ding tai ciang a cia i mel a mel tang a van no khat hong kepsak ding deih nai ciang tua tuni mel muh a thu zong mel muh zong hi na. Tute kiang thupha dawhna zong i kawikawi pian zaw na. I kua biakna kua biakna i tel hi mel muh thupha dawhna zong kawikawi zong na. I pute tawh i kizopna tanga tawh i kizopsa banah i sihna ni nawn a kizom toto lai sitset a, amau si le sa i hihna lam a teci a kilak toto lai ciang ni. Tute in zong amau zong bangmah a na khempeuh i si a lo na a tute i hihna le midang tawh kiteh thei lo a hong hihna a tuak mei balang koih thei lo ciang tute kia lungdam kohna le amau hong thuk pia thuphate hangin tuni ciang dong zani khat ni ciang dong i hong nuntaknate ngaihna te tawh lai dam lo ciang hi hun te khat i neih theih lai pen Pasian thupha e ci mai ing ti lo. Bangmah thu lam thu a thu lamdang tuat te lai i pen pen lo hong na san ding uh tua hong thum khol ing na. Koi i van i van i tak tak i le mi lun cing na muh siang a mi lun cing mel na theih na min nong na lawhsak na muh ti lai na tua hi. Ule sunga bia hi mai ung ci phot ni na. Tua khit ciang i pia ding zong ama i zat bang ai phia zong na ama i mel na muh theih na ding ci na i kong ci na. Ai ban na sa sung na pia ding. Pan mah zong, ya khang le, i mah nute mah zong, nute tawh, tuni tua, tua, i om lai gam lai ciang a, i mah nute zong, kan mi lam bang bang, kizom toto i zat, ci ta ri ci ta, i mah nute zong, ama mi tiang na lang sai piang khat. Na kepsak le uh, tua khat, na nute tua khat. Na kepsak. Ka ci mah lo na, na muh sia lo a. Oh, tua i bel, tua mel mu hian cian nung na cian te sak sak ding te na pi te. Pai lu ci ai lo mah. Tawm na ngi le. Ai lam ciang zong bel a tawm na hian kizom kini ci ai tuan lo na. Kizom to to ni lo ni nung. Kua na pang lo nung zom to to na ni. Thum to to na ni. Te nung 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 to ai ni. Thupha. Ni tiam. Tet tet lai lu ni. To to lai lu. Tu tu lu. Bi khat mah. A su a pai te le a kan dong an dong sang to hian. A supna baina tampi an um toto. An um toto sak uh cin. A zong do zong dong in nau. Nong la toto na ko zong a bol bai. Le sa kicing le a bol pipi hoih pipi kipi zo le zong hi ma. Ai ci ciang teng tong vai ding zo pe chan. Tong thu sian le tuan lo le. Mel dong san ding tua pulak i ngei tua i gen tua teng i hon ci. Ya den thei lai. Om kei, om kei, kicing ei. damdawite in sing om lohna gua kizang ci-in, gua om lohna bangzah sawm aw i tam mah tawh a ban gen lo aih teh, sing om lohna gua kizang in i khanglui i pate i pute i nong nusia khin aih teh, pute tate i kithawi loh i kipalh loh phamawh maw, i gen loh i sul loh phamawh i thei kei phial zongin ah i theihna tan ci mai ni. Tuni in ah inntek bangkua sungah pupi ka hihna uh a thu tawm khat, kei theihna ciang ka pute unau pen, ka pu Suan Go hi in ah, ka pu tua khit teh Pu Cin Nang hi in, ka pu Cin Nang khit teh Pu Cin Pau hi in ah, tua teh, ka lut ngak khak le ka ci le. Ka pu Suan Go i pupi hi in ah, tua teh Pu Cin Nang, tua teh Cin Za Nang hi leuleu. Pu Cin Pau khit teh Pu Cin Za Nang, Pu Cin Za Nang khit teh Nang Khua Thang. Pu Nang Khua Thang pen a neu lai in hong sihsan in ah, kei zong a mu kha lo mah. In ah, kei theih ciang ah pen Pu Cin Pau, Pu Cin Pau ciang ah, ka nute uh pa hi in ah, ko ka nu le ka pa pen a na kibeh pen khat na hi. In ah, tua teh, Pu Cin Za Nang leuleu tak ciang in ah hih lai ah, tam tel kei ni a, tel lua tam kei ni in ah mah a tate, hih a hopih khua panin ah Kawl lam lungleng un ah Kawl lam ah paisan in, tu laitak a dam lai ah, Pa Kang Pau Hen Kham le Pa Kham Ning Suan Kham mah. In ah amau tegel Kawlpi ah, khat Kawlpi ah, Leipi veng ah, khat pen Singunau ah, en amau tua om lai uh. In ah ka pute unau sungah a pha deuh ci zaw ding hiam aw? Inntek bang pen, pi dam lai pan, tanu tapa a zat, khut le khe a kizang, U Niang No, U Cing Lam Niang pan, hih lai inn ngak ci ni maw, U Mang Pu pen zong ka theih sawt het lo leuleu in ah, U Mang Pu pen hih lai ah amah hong tual bial hi loin, mu mengmeng lo ve. U Mang Khen Khup cih a thu za ngei, a min zaza zel napi in ah tam tel lo. Ahi hang a, hih lai hong piak, hih lai hong pai, hih lam, hih Tedim hong teng ding ciang a tel pan ci leng a khial lo zaw ding hi mai ing. Tute khangno vai cin khitui luan tam khol kei. Khitui luan na ding zah dong a thu, tangthu, vui ciang a gen thei lo hi manin ah, kuamah peuh kitel siam ta mah tawh. Tate, khangthak pilna kici ta in ah, bang a, Pasian thu tawh zong kituak lo maw, bang maw thei khang, en hih bang dante pawlkhat in a na gen lo khua zong om maw, a zang lo om. In a zang, ei haupi mite in bel kizang. In ah, i zat hang in ah, tua ei khangthak pai ah tangthu kisut kuamah om kei. Tangthu, i pu i pa khang i kizopna a pui in a sut thei, a pulak thei kuamah kiom nawn lo hi ci. In ah pulak nuam ing tuate. I pen tangthu om, i tangthu om to diudeu, i kizopna om to diudeu hi napi in ah, i kizopna tua hang tua bang dan kizop hang cih om lo hang, ka pa pen hong piankhiatna, hih i pute, inntek pute, Pu Sukte inn sung pan a, ka pi kila ahih man a, ko pute, Pu Sukte pu a na ci hi. Pu Bo Tungte inn pan ka pi, Pu Bo Tungte in hong mo khak ahih manin ah Pu Bo Tungte pupi ah a na man a ko pu a na sa masa hi uh. Tua khit teh hih lai panin ah, pi pen, Pi Ngai Nian pen, Pu Kham ten, Pu Kham hong ngaihsak ciangin ah, amah, hia Pu Sukte kiang a lut in ah, Pu Sukte in Pu Nau Lakte pu hong ci kik thei. Hih bang na ci bilbial in i kizopna om to bilbial hi a, i kizop dan tua hi ci a i kigen. a ban tangtaka i khil theih ding, i khil theih loh hang maw, tua tangthu i khil, i gen theih loh hang, i tangthu a nei hi hang in ki-itna om toto ci mai ni maw. Piang naute ci deuh se ni maw, nau tuangte unau bang, a neu pen za nau pai nau bang le lun, tua ciang dong nangawn pilna tawh amau i pute i pite i kimakaihna, kithutuahna, khang kisim to, tua thupha la in ah, tua pai to in ah, tua a neu pen Lun Nuam ciang na dong pilna tawh, lai uk e, thu thei ding in ah, ong mu ing. In bang hang hiam cih leh inntek pu, i pu in ah, makaih siam, a zi a makaih siamna tawh a tu a ta, a khang in ah pai to a kimakaih to siam hi ding hi hang cih, tunin ko pute lam pan ong gen hi. Tuate pute pen zong tagah kisang mahmah ci mai ni, Kawl ah pen nih le thum om. In ah hih lai-ah Tedim le i khua lian taktak ciang, ei teng mah hi mai. In ah kei tungah ka u khat om in ah, ka u Hau. En tua pen khua om in ka tha ui na khe bawk cin pai lam pai haksa sa, a saikel ding lah om lo. En amah ut pipi ong pai zo lo hi. Ka nu leuleu tak ciang, khat vei a thu hi a, Kau Cing in ah, i Lun Cing nong nusia tai cin, zingsang nai 5 nusia cihte ci a, nai 6 pawl, nai 6 san ma deuh khat a zak i, zong zaksak teh, ka nu kiang ka gen leh ka lai sai, pai zo het lo ding kai ve maw, pai zo le ut siang maw, a nunu pen hi ta a, ma taw cin, hong kap ngeu. Hai tawipi a, a na man, ya ko innpi, upi te uh, U Khen Thawng te in ah, hih lai-ah Tedim a om sung, a na om sung uh ci mai ni maw, hong lak sung uh. Hih lai-ah Kau Cing Lam Niang te innkuan unau pen, hai tawipi a na mat uh hi in, sun a zan a na pha den kei khat uh hi. In ah, hua lai-ah, tun lunghimawh ci mai ni, lunghimawh. In ah, USA panin ah, Kau Ngaih No, amah om lai Kau Thawng in ah, Tahan a hong nusiatsan in, USA pan Kau Ngaih No te nupa, nu ta, Cin Thawn Kim tawh, a thu a zak uh tak teh, lunghimawh maw, lunghimawh in ah, a bangmah kong khak zawh lo ah, ei innpi min tawh lungnuam kei, pau mahmah ngei ci-in ah, hong na gensak o ci-in ah, hih lai-ah ka tu ni-a i kan khawng zong amau mah, innpi min tawh, vaihawm ni ci-in ah, Kimpi Cin Thawn Kim te nupa, nu ta in ah, hong vaihawm hi, innpi min tawh ci-in ah. Innpi min tawh cih teh amau hua lai min hi lo in ah, innpi min cih teh ya i pupite maw, pupi ka pate, ka nu min mah hong paisak uh in ah, U Zaw mah a om na, tate hang U Zaw lungtang pai in tua ciang lungsim hong nei, hong vaihawmpih. En, tua hi kei leh, ei kei leh ka nu kia bang kivaihawm ding leh, den a U Thang No cih pen bangmah kivaihawm zo lo ding hi. Tuate, hih lai-ah inntek ah, U Mang, U Niang No hi ta leh, U Mang Pui leh U Ka Lun hi leh, hih bang ka sung lian pan, ko din mun ah, ko din nading lian bang ah, mau, ya U Cing hi ta leh. Ong, bang a la, an nekpih, an tawipiak ciai zong, ko pen bangmah kinei zo vet lo. A va a beina, an ciang cia, kivaihawm hi zaw in ah, a bek, ko hun ah, tua hun ah la bangmah, tua pen vai ding lo cih lungsim khat a om phial ahi zong, om kei phial ahi zong ken, tuang tawh kik ni. I melmuh cin, nong pulak tangtang, nong gen tangtang uh pen, ka lungdam mahmah. En, U Lun Cing pen a khut ma mahmah ci mai ni, ama pilna siamna, a nuntak zonna, a tugamekna, a laikungpi, a khutpi hi in ah, min khutpi mai tawh na sem cih teh, mai pongten khuai bawl teng khutpi mai. In, ama pen a khutpi mai pen mi tampi tak damna hi. A tul a sim in ah mi a damsak numei khat ahih manin ah, a thei lo zong tam kenteh. Ena tun no koi a pai ding ciang kidot teh, Cimek nu, Pu Deng Hau te India nidang a, Cimek nu, a inn hong nusian tu la pai ding hi ung ci le. Kua Cimek nu cin khangno lam ten thei, a ham pian zaw deuh lam ten thei. Cih dan. Ena, i lungcing tawh kisai tampi tak i gen ding om e. I lungdamna vive hi. Ei a dingin ah, gen ding le sut ding sak ding om lo hi. Lungdamna thu i pulak ding lohna a dang om lo hi cih tunin hong gen nuam ing. Ena i kizopna pen om to diudeu a, hi, i pi sanggamnu ahi tua, USA om ka cih, sanggamnu, ka nu Cing Tui i teeknu ka pa Ni Kiau a cih pen in ah, Neng Khan Cing maw, Neng Khua Cing, Pi Neng Khua Cing, i pate sanggam, i pite teng min bang kidot ngah thei lo e, en lap lo i cia, luat ngah lo in, dot dot a om e, dong dong a tam uh hi lo, dot dot a om. Ina a u pen, a nau pen cih zong thei. Ina koi zaw hiam cih tun kidot kik phial kei a om. En ka pa a dam lai ina, tua hi cia hong gen to deudeu zel napi ina, thu a ciamteh thei lo hi zaw in. U Sum, Khalkha U Sum ahi zong, no na om omna vuah tu ka tu mah uh hi, tu lai gilte mah hi ci-in ah, ka melmuh ding uh hi uh teh. Tua teh, i melmuh nong lui loh hang, na vet vua ka melmuh na hih manun ah, i dam laiteng mel a kimuhmuh ding, lamsak lamkhang puk kha i om a, i hih leh, kiphong khial lo ding cih, pute hong mangngilh kei un cih, hong vaikhak nuam ing. Tui uh pen lungdam mahmah ung, hong sang nung. Bang hiam cih leh hih dan kidoi in ah pawlkhat kisang nuam lo, a sang ding bangin, a nung a sang veve in ah kine nialnial phot cih khawng pen hoih khinsa lo ve. Hih ci ngaihsun leng hoih sa lo. Bang hiam cih leh a sang veve ding in ah thukhum tawh sang ziau leng zong hoih lel. En hong sang kei nung tua hi tua bang i kicih taltal pen lem kei. Tua teh ka pu i hong nusia cin ah ka pu i pute na, te kiangah bel van leng, tau bel khap kua khat. Hia khap 10 hi cing hia kilui. Ka pute, ka pate lui in ah. A luite tua pupite na sang lo. Tua sang ka deih uh khat om. Tua nong piak uh leh ci. Tua leh bang hiam na deih uh ci a kidot teh a namsau deih uh ci. En ka pu namsau. Tua hong kalin tua ciang tua belsan kilaih kik in tua namsau kipuk. En i khangluite pen tua bang dan ama deih. Hih van gil teng tampi man ding khat hong lui uh sanga, hih lai a temzat tawm, a tawh a temzat bang, a nang temzat bang cih khawng hi cia ziauziau tua deih in a mel muh cih khawng amau tua bang dan pen na nak kingen mai ve. En tuite bel tua dan om nawn kei mah tawh, i khangthak hunah tua dan om nawn lo ahih teh, nong piak uh, bel ahi zong, ni ka puan ahi zong, lungdam ung, nuam ung, ena, nong sang nung, cidam a zat theih ding mah tawh, mel hoihna a, pumpi hoihna a silh theih, kizem theih ding ina, tua cin hong sang ning ei maw. Tungin ko tua teng hong pulak hi ning ei maw. A nusiat ahi a sanggamte, a dah a kap mimal khat ciat mah zong Kha Siangtho Pasian in hong hehnepsak nadingin thu ngen ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in, amen. Kha Siangtho Pasian hong kumsukin, na thuzuihte lungsim kicingsak inla, itna meikang kuangsak in. Na nambat 333, 333. Pa, kua bang hong zu ding hi? Itna tawh hong ciam bang hi. Ani Lun Cing pen a nat laitak mah ka sa sak mahmah in a hampha mahmah khat in mu hi. A nat laitak a no laitak mihing i cih pen koi la si ding, koi la mang ding kigen khol thei lo na. A mun tawm mun tawh si na. Tua a luang a ban tunna zong kithei lo zaw, tampi tak mun ta se mah leh. Tua ka ni uh pen pawlpite lungkim takin thungetna tawh lungapsak ciatciat uh. Tuna a luang a mahmah zong lungkim takin a kisam khempeuh thangcing takin nong zatsak hi ciang a, tuni ciang dong tunpihna nong neihsak lai nun a diakdiakin lungdam ung. Tuni bang cia ko teng kia bek ka om ciang a ka inn uh kawm mahmah ta se, ko teng na om ciang a hong dim ding hu gen a, khangluite na i sakhi man ni inn neu thei va ci mah va le, sakhi man ni mawk a ta inn kan bang neu suah hong bang kei in a, ko kia om leu lan ko long lo zel pahpah ka hi ciang, lo teng man lo hu, lo hu lup toto man na tuni ciang lo hu sin nuam lungnuam ko mahmah, ko hong siat teng mahmah ta ko, ka lungsim uh nuam tuam mahmah hi. Mailam ah zong lo teng man a nong na, ama hi om a luang hom, a luang om na lo hangin a, noma teng man na mun mun tek uah thu nong na sak to tang tang ding uh ngen thu mun. Nong pai tua, nong pai pi, pi pai. Te tung lungdam ko kua mi pawlpite hu na ngen to to lai bang ngen lo mau teng man a kisam bangbang. A kisam ngen tua ci uh, tua ci uh, nong ci zo ding uh tua. Ngen toto lai ung ci. Tuni ka na ka ci mah ba, a thugen huai kai thei thu, kong tu tan nei pha mel lo ka thugen tawh siam mel lo, mel lo kai mah tua teng tawh khit bawl in ka lungdam mahmah hi. Topa tawh tun kawmin lamvang piang zongin, na lampi kua liang a, a Na galte hong ne a, launa ding om kei. Jesu tawh ton lecin, kihtak ding om kei. Ton khawm in, tangtang mai nawt in. Na tha hong hausak ding in. Nisim in amah tawh tong ding, na khua zinna hong khasuak ding hi. Topa tawh ton khawm in, na paina peuh ah lampi hong kil ding hi. Khua biakna sungah a vangin na lampi hong tangsak ding hi. Gelgawh lam zong nono na suaksak ding hi. Ton khawm in, tangtang mai nawt in. Na tha hong hausak ding hi. Nisim in amah tawh tong in, na khua zinna hong khasuak ding hi. Zahtak khuai makaite, nupite, khangnote, a tengteng in ah, sinung a thungetpih dingin ei kipaikhopna ah, i phawk bangbang thugen dingin ah, thugen khuan hong pia makaipa tungah lungdam ka ko masa, lungdam mahmah hi ci hong pulak nuam masa ing. In a masa penin tua hong nusia mate, inntek Nu Cing pen bangci dih a, vei mahmah se i bang a, vei mahmah ci leng, Pasian nasemte zong hong it phadiak khat ahihna pen, zani ama i sih hun, zani a Topa Joseph hong a gen bang a mate, sih ni zong teel thei, sih hun zong teel siam sa ngiat ing a cih bangmah a, ama sih ni, Topa Jesu siangtho lungtang pawi ni, ama kihui ni, Tonu Maria siangtho lungtang pawi ni i cih, khuahun siat kawmkal a, den a inntekte cih bangmah a, Topate a nih bang a om theih laitak, Topa Joseph Mung tawh thum bang mah mate. Ama i Pasian nasemte a itna pen, ei mihingte pen, mi hoih ei, hoih kei ei i cih pen, i nuntak laiteng kuamah kithei lo mate. I sih ni taktak cianga pen, tua nu tua pa i a nuntak zia pen, a kilat pen ni pen, i sih ni hi cia i theihsa bangmah a, zani bang hi le pen, i khuahunte nuam lel, i la pawl zing, Pasian nasemte la tam ahih cianga, Nu Cing pen hampha sa mahmah ing. Bang hanga Pasian nasemte i ci thei ka hiam cih leh, khangnote khong zong tel khol lo ding. Amah kia i ci mai leng, a ompite i ci nai lo mate, amah pen hih inn sunga ei pawl amah bek. Ahi hanga pen kum khat a khat vei ta bang Topate sistate mate, an nek hong sam tangtang, amah a neih val a lam val hi lo. Pasian nasemte, Pasian a it mana Pasian nasemte a nong vak nuam tangtang in tua pen, dia makaipate na zong mate, nung kum bang numante, dia makaipate na an huan in a Topate sistate mate. Amah kia ei bang khong hi ci et leng mate, ei i piak zawk ding, en huh zo leng a kilawm zo ding ahi kawmkal a pen, khat kia ahi hanga ama i upna bangzah ta Pasian mai-a picing hiam cih pen, ama i gamtatna tawh lak in a Pasian nasemte bang, kum khat a khat vei ta bang ama i a neih val lam val hi lo a, den a ka ci Pasian a itna tawh hong vak dennate khong i muh tak ciangin a, zani a Topa Joseph Mung cih banga ama i sih hun a, a sih ni ding nangawn a telsiam pen, ama i thupha san mahmahna pen ei a dia a etteh huai mahmah hi cih hong gen nuam masa ing. Mi siangthote khat in bang ci hiam cih leh, Pasian mai i tun tak ciang ci, Pasian mai i tun tak ciangin a ei van puak tektek en ma, ei mai in a suahkhia ding hi hang, phelkhia ding hi hang ci. Ei van puak pen Pasian mai i tun tak cianga ei van puakte pen kuaman la hong dawn thei lo, kuaman la hong phelsak tuan lo ding, kuaman la bangci dia hong lakkhiatsak thei lo ding mate. Ei i van puak bangbang pen Pasian mai i tun tak cianga ei i van puak bangbang pen ei le ei in suahkhia ciat ding hi hang ci. Tua hi leh Pasian mai i tun ciang en bangteng van, bangbang teng a pua hi ding, bangteng pua ding i hiam? Ka gen theih zel khat a, sihna i cih pen bangci leh, i neihsa khempeuh, i ngahsa khempeuh nusia mate, nusia kha. A yanga Mi tungah i piakkhiat khempeuh pen i puasa a, kengsa a i ciah ni hi ci i gen theih zel hi ven maw? Tua hi leh en bang teng pua ding i hiam? Pasian mai-ah i suah ding vante bang teng hi diam cih pen i nuntak lai teng beka i van puak dingte kithawi thei, i sih khit ciangah i van puak dingte bangmah bangmah kithawi thei nawn lo hi ven maw? Tua hi leh Pasian mai-ah i nisim nuntakna tulai khuahun hoih lo tawh bang tawh i van puak ding pen nisim nisimah ei man i thawi den ding a kisam ahi hi. Khempeuh in ah upna, i Pasian tungah i upna, tua upna i a gah in bang hiam cih leh piakkhiatna hi na na ci hi, upna i a gah. Tua hi leh i huan khawngah hai khawng, thawhbat khawng, singpi khawng i suan tak ciangah a gah i duh mana singkungte i huan sungah suan hi hang mate. Singkung i suanna in ah a gah i duh man, pakte i suanna in ah a pakte mate, i inn a lawm ding, i Pasian tau a ding, biakinn ah i piak ding, tua mana hong khia ding a gahte, a pakte i deih mana singkung suan hi hang mate. Tua bangmah in ah vantung gam in zong gah nei hi ci. Vantung gam in zong gah nei hi. Vantung gam in ah gah pen nam kua bang na na nei hi ci. Thu i ngetsak ding a, aman leitunga nuntak lai in ah ei muhna panin amah zong Tonu mate, zani bang singkuang sungah kua in a koihsak e tam, khi thunget khat mate. Numan mai dia. Khi thunget khat tawi khiankhia. Tonu a it te limlim, khi a khiankhin a Tonu a it, Tonu bel a khi a khiankhinte pen a sih uh nuam ngiat hi. Kawlte pau a hi le mate zang nop zaw lai. မယ်တော်ကို ချစ်တဲ့သူတွေက သေခြင်းက ချိုမိန်တယ် ci se le. Khum mahmah hi ci. Tonu a itte i sihna pen hampha mahmah diak hi. Zani bang a luang tunga khi bang a tawi ka muh cianga en i theihpih loh hang, zingkal nitak kha zankal khawng ama ihmut theih loh lai, ama i a dammawh hun sung khawng ei tawh i kimuh man loh hang, kuamah zong i veh man ta kei zong amah kia om hi ci-a hehpih huai i sak hang, amah pen Tonu tawh Tonu tunga khi khawng a na khinkhin hi a dinga um mahmah kai ve, ong nusia Nu Cing pen mate. Ina hampha i sa mahmah hi. Ina ama kha ina leitunga nuntak lai ina a lungsim ngaihsutna, kampauna, gamtatnate tawh Pasian mai mu zo nai lo a, gimna neu sungah mawhna dan lo a om lai kha kai le, tuni ei a pai teng limlim ina i zingkal i nitak kal ni i thungetnate ah mate, i thungetnate ah ama kha ding i phawksak bana, tuni a di, tuni zong ama ding thu a ngetsak ding a pai eite ina tuni bek a mansak lo ina, zingah thai a i phawk hunhun ina ama kha a ding, ama kha suahtak nading ina thu ngetsak ngiat ding hi hang. Ama kha ei thungetsakna hangin, ei i thupha bawlna hangin ama kha suakta in Pasian ang sung na na tung le, ama ina ei a, ama a ding thu a ngetsakte pen nisima aman khatvei zong ong mangngilh lo dinga, leitung thu, vantung thu a i kisip thu, i kisap thupha hehpihna vannuaite aman Pasian kiang pan ei a dia thu ngetsak kik ding ahih manin ah, mawhna dan lo ina om lai khak le eite ina i nisim thupha bawlnate tawh, i thungetnate tawh thu ngetsak ni cih i kawm le, ei a nungta lai eite ina zing le thai ding i hun a thei lo eite ina vantung gam gah ahi hih dena i cih nam kuate pen leitungah suan in, leitungah hah in, leitungah tua teng khempeuh tawh i a ngah teng khempeuh ei ina a nam kua a i kep cing zawh ahih leh ei a ding ina Nu Cing bangmah ina i vantung thaman dingte ei zong a kholkholte Pasian mai-a i van puakte i phelkhiat ding, i lah dingte ong hoih dinga ong namtui ding hi ci. Tua teng tawh kihanthawn kawm ina le tuni ong pai teng khempeuh mite a ding ina i nisim nuntaknate mite a ding ina thupha ahi ngiatte i suah theih nading hanthawn ni ci. Tua teng tawh ong hanthawn ning, lungdam. Huai a nuntakpih huai thu a i thumanpa tampi tak tawh hanthotna pia sise ci tungah lungdam mahmah hi hang. Tuna a bana i tutsa ina la dawng khat sa ding hang a, tua khit ciangin a hun awng hi ding ina, tua khit ciangin a i vekpi in dingto ina tawp thungetnate tawh paito sak ding hi hang. Lam tawntung a hong paipih hi a dang bang ka gen nawn diam. Lam tawntung lam hong hilh zo hi, hong itna ka muang khial diam. Ama muang hi. Zan ni sivui khit ciang gen pah ding ka ci lem bang ni ding a. Zong sinung ah ka nong zat suk ko ci. Amah zong a kigun man hun ding zong tampi tak pia man lo mate. Ai hang na, i a te a den tu man pha tampi tak gen sak. Siapi nu sa ci tu man. Van kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantung ah deihna kicing mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam na nek uh lamte tuni zong pia in, ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in, hemna thuaksak loin hoih lonate pan hong kian Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai nauhehpihna siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta hen. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai nauhehpihna siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta hen. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai nauhehpihna siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta hen. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah minthang vangliatna om ta hen. A cil pan a om sa mah bangin tua kipan a tawntung om hen. Amen. Topa Jesu aw, kote mawhna maisak inla, meikuangpi tawh kipelsak ta. Mi khempeuh vantung gam nuampi tungsak inla, nong hehpihna kisam mite tuam mahmah in mu ta. Nu Maria aw, nang bel langzuan nang thumte nunkiang ngei lo neihna thu phawk in, hih thute tungah muanna ka neih manin ka nu aw, mawh nei kei mah ing a, na lianpi tawh nangmah zuan in kong pai a, na mai-ah kong ding hi. Mihing suan nang la Tapa Pasian nu aw, kong ngetnate hong nial loin hong ngai ta in. Amen. Hih inn hih huang Kha Siangtho Pasian tenna inn le huangte Topa in hihsak tawntung a, a lauhuai patau kangmeite, huihpite, gal lauhuaite, thautangte, bomte tawh hong kipelhsak ngiat nadingin inn sian thungetna ngen lai ni. Vanglian Topa Pasian aw, hih inn sungah pumpi cidamna kipan lungsim siangthona, zawhna, thahatna, kiniamkhiatna, migitna, lungdawina, Pasian thu le la thumanna, Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah lungdam thuna tel thei nangin, hih inn sungah thupha hong pia ta, tua thupha noptawmna in hih inn lengtete tungah tua kipan a tawntung om hen. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Thungetna kumpinu aw, kote adingin thu ngetsak ta. Pilna cimna phungpi aw, kote adingin thu ngetsak ta. Mi siangtho Philomena aw, kote adingin thu ngetsak ta. Mi siangtho Joseph aw, kote adingin thu ngetsak ta. Mi siangtho Odila aw, kote adingin thu ngetsak ta. Mi siangtho khempeuhte le vantung mite aw, kote adingin thu ngetsak un. Hong kem vantung mi kiakiak thungetna. Kei hong kem ding a Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun in, muan in, sun le zan cin kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in. Amen. Ei, tuni Nu Cing Han Dam hi. Pute, kawng pute sangawh a na ne hi. Ei, ta na ne. See.